Коронавирусимӕ баст уавӕр республикӕйы ӕвзӕрдӕр кӕны, ӕмӕ кӕд Цӕгат Ирыстоны рынчынты нымӕц иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ бӕрзондыл нымад нӕу, уӕддӕр фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ расидынц рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц, адӕм санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Темӕйыл дарддӕр Гугкаты Иринӕ. Просим вас соблюдать масочный режим и социальную дистанцию не менее 1,5 метров. Ӕнӕ маскӕтӕй базарадон центртӕм бацӕуӕн нӕй, ахӕм у ныртӕккӕ сӕйраг домӕн. Уӕдӕ адӕмӕй курынц, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ метрмӕ ӕрдӕгӕй ввахсдӕр ма лӕууой. Ӕнӕмӕнг хъӕуы пайда кӕнын антисептиктӕй дӕр. Фӕткхалджытӕ куы сбӕрӕг вӕййынц, уӕд адӕймагӕн бахӕс кӕнынц аиуварс кӕнын ӕппӕт аиппытӕ дӕр. Базарадон центрты кусджыты дӕр бӕрӕг кӕнынц, хъуамӕ уой ӕрмкъухты ӕмӕ маскӕты. Уӕвгӕ дуканитӕм бацӕуӕнты ис антисептиктӕ дӕр, стӕй маскӕтӕ дӕр. Средства у нас хватает. Хӕцгӕ низӕй хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕ нӕм ис 2 азы фаг. Рагагъоммӕ сӕ балхӕдтам, нӕ кусджытӕн сӕ ӕдзух байуарӕм, цӕмӕй хъуаг мацӕмӕй ӕййафой. Ацы рейдтӕ райдыдтой кӕнын 31 июнӕй. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц а-фӕстаг мӕй фылдӕр кӕны. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ кӕныны тыххӕй бадзырд бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Бӕрнон кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц куыд стыр базарадон центртӕ, афтӕ чысыл дуканитӕ дӕр. Бонмӕ фенынц фӕндзай бынаты. Повсеместно мы выявляем. Фӕткхӕлдтытӕ ис алы ран дӕр, кӕм фылдӕр, кӕм та къаддӕр. Ныридӕгӕн ӕппӕт домӕнтӕ ничи ӕххӕст кӕны. Рейдтӕ араздзыстӕм, цалынмӕ санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ се ппӕт ӕххӕст кӕнын нӕ райдайой, уӕдмӕ. Науӕд нын тӕссаг у локдаунӕй. Иумӕйаг рейдты архайынц фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы, экономикӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты кусджытӕ, стӕй Уӕрӕсейы гвардийы уӕнгтӕ. Ӕрвылбон горӕты уынгтӕм рацӕуы фондз кусӕг къорды, фӕлӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ адӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой уавӕрмӕ ӕмӕ ӕххӕст кӕной ӕппӕт санитарон домӕнтӕ. Гукаты Иринӕ, Дзагуырты Батрадз, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.